Nyob zoo txog ib tsoom neeg ntseeg hmov thiab tshua txhua leej txhua tus. Zoo siab peb rov tau los sib ntsib nyob rau ntawm peb lub chaw tshav ntuj lus no. Hnub no yog hnub chiv Huab Tais Yexus tawm tuaj xyoo ib. Caw peb sawv daws los mloog thiab los kawm Tswv Ntuj cov lus nyob rau hauv zaj ntawv Moo Zoo hnub no. Caw sawv daws los thuav phau ntawv ntshiab rau Mathais zaj 2 nqi 1 txog nqi 12. Peb sawv daws los nyeem ua ke. Yexus yug los nyob Npelehes, Yudas teb, yog lub caij Helauv ua vaj. Muaj ib co kws hnub qub tuaj toob fab tuaj txog Yeluxalees. Lawv nug tias, Tus vaj Yudas uas nyuam qhuav yug los nyob qhov twg? Peb pom nws lub hnub qub tawm nyob toob fab, peb tuaj hawm nws. Tus vaj Helauv hnov li ntawd, nws lub siab nphau npog, tas Yeluxalees kuj nrog nws ua siab nphau npog thiab. Helauv hu cov thawj leej choj thiab cov pej xeem cov kws ntawd tuaj tas huv si. Nws nug txog qhov chaw uas leej pleev yuav yug los. Lawv teb tias, Nyob Npelehes, Yudas teb, vim tus yaj saub sau tseg tias, Koj, Npelehes, Yudas thaj av, koj tsis yog lub zos Yudas me tshaj cov, vim ib tug thawj coj yuav tawm hauv koj los, nws yuav zov kuv haiv Hixalais. Helauv hu cov kws hnub qub twj ywm tuaj, nws kom lawv qhia meej lub sij hawm uas lub hnub qub tau tawm tuaj. Ces nws cia lawv mus Npelehes. Helauv hais rau lawv tias, Nej mus tshuaj tus me nyuam kom meej. Thaum nej nrhiav tau nws, nej xa xov qhia kuv paub, vim kuv xav mus hawm nws thiab. Tus vaj tso lus li ntawd ces lawv sawv kev mus. Thaum ntawd lub hnub qub uas lawv tau pom nyob toob fab rov mus ua lawv ntej. Nws mus nres saum qhov chaw uas tus me nyuam nyob. Lawv rov pom lub hnub qub mas lawv zoo siab kawg. Lawv chaws mus hauv tsev, lawv pom tus me nyuam thiab nws niam Mab Liab. Lawv pe, lawv hawm nws, lawv qhib lawv cov fij xab, lawv cev kub, cev txab ntoo xyab, thiab cev xab txiv yoov ua paj tshab rau nws. Ntuj qhia lawv hauv npau suav kom txhob rov qab los pem Helauv tsev. Ces lawv taug dua ib txoj kev rov mus lawv teb chaws. Peb sawv daws los txais Tswv Ntuj cov lus ua ke. Hauv zaj ntawv Moo Zoo hnub no, Huab Tais Yexus tsuas pub peb paub nws nyob hauv txoj kev txo hwj chim thiab cov neeg tag siab tag ntsws ntseeg txog nws. Nws yug los txom nyem nyob hauv lub qhov tsua ntawm cov tub zov yaj siab dawb. Peb tug kws hnub qub raws lub hnub qub coj kev tuaj nres ntawm lub nroog Yeluxalees, tab sis tsis pom, vim Huab Tais Yexus tsis nyob ntawd. Nyob hauv lub neej, ntau zaug peb tsuas txhawj rau peb sab cev nqaij daim tawv, tab sis hauv nruab siab tsis muaj Huab Tais Yexus. Peb txhua tus yuav tsum thim xav seb ntawm peb tus kheej thiab peb txoj kev ntseeg, peb puas muaj Huab Tais Yexus tiag. Peb los koom siab thov Ntuj ua ke rau lub sij hawm no. Huab Tais Yexus, koj twb yug los nyob hauv lub dab zaub, yog ib tug me nyuam zoo li txhua tus. Thaum koj txais peb yim neeg cov paj tshab, yog peb tus kheej thiab peb cov txim txhaum ntawm txhua txhua yam nyob rau hauv peb lub neej. Amees.